สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le le. สวัสดีค่ะ le. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ le. Teˇ g'aˇ le le gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ k'o, jeˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ chi, yaꞈ puiˉ awˬ รายการ caꞈ la ve maˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ chi, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, mawˇ g'a haꞈ yoˬ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ hk'awꞈ feu laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ te laˬ taˍ ve htaꞈ le a ciˉ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o yaꞈ nyi mawˇ g'a haꞈ yuˬ awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o โทรศัพท์ maˇ haꞈ ve ceˇ le. Mawˇ suˍ paˍ ngaˬ hui geh k'awꞈ te k'awꞈ la ve mehˍ le. Nawˬ mawˇ feu a ve, mawˇ haꞈ yuˬ ve chaw, mawˇ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ leh le, โทรศัพท์ k'awꞈ te k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyi nyi leh le, mawˇ g'a ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh le, mawˇ gaˬ la tuˬ le, mawˇ suˍ paˍ teˇ hpaˍ mawˇ suˍ laˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ bon te leh hk'a dehꞈ law haꞈ yuˬ laˇ sheˍ le, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ sheˍ le. Maˇ heˆ law k'o, mawˇ feu laˇ ve chi kaꞈ le, mawˇ feu hpfuhˇ peuˬ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui a mawˇ feu laˇ leh nawˬ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ mawˇ feu a ve ngaˬ hui geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la k'o le, ngaˬ hui geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la k'o le teˇ pawˆ mawˇ feu a ve chaw le hpu le a hk'e le g'a peuˬ e ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ saꞈ ca hkaˇ bon, nawˬ geh awˬ kaꞈ k'oˆ k'awꞈ la ve le, mawˇ suˍ kuiˬ awˬ naˉ le. Mawˇ suˍ kuiˬ awˬ le shu โทรศัพท์ k'awꞈ te k'awꞈ la ve le. Nawˬ hui, nawˬ mawˇ feu a ve chaw โทรศัพท์ te piˇ leh maˇ haꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ, teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ yoˬ le, ngaˬ mawˇ maˇ g'a shaˍ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Oˇ ve awˬ pa awˬ e yaˇ โทรศัพท์ piˇ a leh le, yaˇ chaw maˇ shiˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, oˇ ve te ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ bon daꞈ leh awˬ meh cawˬ ve mehˍ le, laiˉ g'aˇ lawˬ loꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a le. Chi miˉ hteˇ ngaˇ shaˍ bawˆ le, โครงการ le a shaꞈ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve le, lawˬ loꞈ la ve chaw maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le maˇ g'a piˇ laˇ le, teˇ g'aˇ le le maˇ g'a naˉ le. Maˇ g'a ve chaw kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, taˇ laˇ ve chaw cawˬ ceh ceh k'o le, saꞈ ca hkaˇ bon k'oˆ leh le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ bon daꞈ leh awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, lawˬ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a paˍ kaꞈ cawˬ ve le, g'a paˍ kaꞈ cawˬ, maˇ g'a paˍ kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le piˇ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, nyi ma kaꞈ hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ kaꞈ loˍ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ g'a te yaˇ yuˇ-ehˍ k'oˆ leh le, yaˇ yuˇ-ehˍ k'oˆ leh le, yaꞈ piˇ-oˆ saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ awˇ ngaˇ pawˆ gu le. Yaꞈ piˇ le, hk'e k'o oˇ paˇ ca te tehˉ leh le. Oˇ ve daꞈ, oˇ ve aˬ miˍ แบตเตอรี่ peuˬ law k'o, hk'e te oˇ paˇ ca chaˇ leh le. Hk'e k'o, hk'aˬ gaˬ le nyi. Hk'e k'o le, awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ bon te leh nawˬ hui g'a ve law k'o le, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ tuˉ k'o g'a awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ ha htawnˍ leh feu hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ le ha lehˬ jaˇ le. Teˇ yanˇ law k'o taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon naˉ le. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ไลฟ์สด te leh hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Le saꞈ ca hkaˇ bon a, hk'aoˍ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ, hk'aoˍ kaꞈ a ciˉ lehˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui chi ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ a haˍ le. Chi ve a maˍ yehˇ k'oˆ piˇ le. Suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ lawn htaˇ k'oˆ a. Kaˇ laˇ kaˇ leh naˍ. Kaˇ ceˇ kaˇ ceˇ. Nawˬ hk'aˬ yuˬ te le. Eˬ le hk'e k'o, g'a-oˬ ve chaw awˬ ha htawnˍ feu laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ g'a k'oˆ k'ai heꞈ htaˇ le saꞈ ca kaˇ bon yawˇ hk'aˬ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ haˍ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ tehˬ tehˬ k'o รายการ caꞈ la ve maˇ heˆ le. Laiˉ g'aˇ tuˉ k'o g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Daꞈ ve yoˬ le, g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. K'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ taˇ laˇ ve chaw kaꞈ le, yawˇ hpu taˇ piˇ-a ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ naˍ, dawˇ k'o le laiˉ g'aˇ k'o dawˇ chehˇ naˍ le. Hk'e k'o, mawˇ feu laˇ ve g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ ca kaˇ bon yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve Laiˉ g'aˇ tuˉ k'o le awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawnˍ feu laˇ ve le teˇ pawˆ, ciˍ miˉ hteˇ leh ngaˇ shaˍ bawˉ te caˇ ve awˬ ha kaꞈ k'awꞈ htawnˍ feu laˇ ve le mehˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Ha lehˬ jaˇ le awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ hui a kaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โปรแกรม chi awˬ hk'aw lo le oˇ ve awˬ ha mawˬ tuˬ ve yuˬ keu laˇ maˇ g'a leh naˉ le hk'e k'o maˇ g'a maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ Facebook hpawˇ le yawˇ hui mawˇ feu laˇ ve awˬ ha capture leh le feu laˇ tuˬ yoˬ le, keu maˍ laˇ tuˬ yoˬ le Facebook hpawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la-oˬ leh le g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le ได้รับแล้วขอบคุณมากมาก ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le teˇ nyi poˬ kuˉ kaꞈ hkehˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon le chaw yaˇ chaw g'uˇ piˍ bvuhˆ a laˇ k'o le. Aˬ nyi poˬ g'a caˇ teˇ maˇ shehˍ le. Maˇ maˇ 18 hteˆ le, pa kaˍ paˍ k'o awˇ maˬ ce keu g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, chi teˇ pawˆ 60 pawˆ, awˬ lawn teˇ pawˆ 50 pawˆ maˇ heˆ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ feu laˇ ve 60 กล่อง le, 60 กล่อง le, oˇ hk'e feu laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ lawn teˇ pawˆ k'o 50 k'awˇ hteˆ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o 40 naˍ, 40 hteˆ hk'e te leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'o 60 le, 60 hteˆ le, 60 po hk'e feu laˇ ve le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve ceˇ maiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le ceˇ haiˇ hpawˇ, ceˇ maiˬ ceˇ haiˇ, yaꞈ nyi g'a awˬ lawn le laiˉ g'a le. Teˇ g'aˇ teˇ cawˬ ni mawˇ awˬ hpaˆ taˇ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ อุบัติเหตุ hpehꞈ leh awˬ hk'e kanˉ te caˇ maˇ gaˬ leh yawˇ leh awˬ nyi ma chehˇ ve ceˇ le aˉ hk'awꞈ shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o, oˇ ve kaꞈ maˇ heˆ k'o nyiˇ hteˆ feu laˇ k'oˆ piˇ leh teˇ hk'e te laˬ leh maˇ lawꞈ law le. Teˇ hteˆ ceh tiˉ g'a fuiˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˇ g'aˇ cawˬ awˬ ma บ้านหลวง chaw le บ้านหลวง chaw, บ้านหลวง chaw chi yaꞈ nyi a ma te naˍ suhˍ yaꞈ nyi โทรศัพท์ a ma te บ้านหลวง chaw shehˆ g'aˇ ve meh le, เบอร์โทรศัพท์ teˇ maˬ tiˉ law. Oˇ ve te law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ feu laˇ ve aˬ miˍ suh ve ceˇ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ สัญญาณ maˇ cawˬ ve hk'e teˇ hpaˍ ca hpehꞈ puiˉ ve leh le. Yoˬ leh yoˬ leh. Oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ a hehˉ le. Hk'e k'o te leh ngaˬ oˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve law nyi sheˍ k'oˆ piˇ ve le teˇ nyi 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 awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o g'a kaˇ oˬ ve chaw law k'o le nawˬ hui leh meh aiˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ moˍ le maˇ g'a heꞈ ve law k'o le a ciˉ k'awꞈ k'oˆ feu laˇ le. Yaꞈ nyi shu โทรศัพท์ te maˇ g'a hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ shehˆ g'aˇ law. Awˇ g'aˇ ceˇ le meh aiˉ hpawˇ le. บ้านหลวง k'oˆ ve บ้านหลวง บ้านหลวง หมู่ 10 le oˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw le. Teˇ nyi htaˇ ngaˬ g'a naˆ uˉ te daꞈ awˬ dawˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh chi hk'e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ k'o g'a caˉ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ leh ngaˬ suhˆ baˬ peu eˬ ve k'o nawˬ hui g'a caˉ daꞈ k'o le. Hk'e te teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve ngaˬ. Caˉ daꞈ maˇ g'a ve le, caˉ daꞈ maˇ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e te maˇ laˬ ve, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, oˇ ngaˬ shuˍ tawˆ e ve awˬ hawˉ lo liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ keu a laˇ law le. Yawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, teˇ hkui caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e mawˇ k'awꞈ law a sheˍ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui shu taˇ laˇ ve k'awꞈ law a sheˍ ve a ma te le k'oˆ k'o, mawˇ ca vuiˬ e k'o maˇ law sheˍ le. Teˇ hkui teˇ hpu 3000 baꞈ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hkui 3000 leh 34 baꞈ na maˇ sheˍ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, page hk'aw le, Messenger hk'aw liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ ve a ma te yawˇ k'o maˇ g'a ve เหตุผล a tcuhˉ hto laˇ ceˇ. Hk'e k'o bvuhꞈ keu laˇ law le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le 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 piˇ laˇ maˇ g'a ve le. Teˇ ceuˬ law k'o, lawˬ loꞈ la ve chaw maˇ jaˇ leh le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ leuˆ a ve te a ve yoˬ le. Nawˬ hui a oˇ ve mawˇ ngaˬ bvuhꞈ keu a kuiˬ awˬ hawˉ bvuhꞈ a laˇ k'oˆ piˇ ve maˇ oˬ ve awˬ hk'e, oˇ kaꞈ kaꞈ bvuhꞈ a laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ Facebook hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o, nawˬ hui a htoꞈ ma te maˇ g'a ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ awˬ meh kaꞈ maˇ keu a laˇ le. Nyiˇ maˬ ที่อยู่ maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ เบอร์โทรศัพท์ maˇ cawˬ. Awˇ maˬ เหตุผล maˇ cawˬ. เหตุผล maˇ cawˬ k'o teˇ hpaˍ k'o ที่อยู่ hk'a peu-eˬ cawˬ, awˬ meh cawˬ, ที่อยู่ cawˬ, โทรศัพท์ cawˬ, เหตุผล maˇ cawˬ. Tuˇ a ceh k'oˆ a laˇ ve le. Chi ve a kaꞈ shu laꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve law k'o ngaˬ maˇ พิจารณา ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, shu teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, liꞈ kaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ a laˇ ve le. Awˬ ha kaꞈ hk'a lehˬ htawnˍ keu a laˇ leh, chi teˇ hkui awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ, baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e laˇ htaˇ baˆ ga ve kaꞈ maˇ g'a leh, chi a pa taw leh awˬ hk'e cawˬ law k'o awˬ hk'e yawˇ kaꞈ feu laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ a laˇ ve le. Teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ kaꞈ maˇ te puiˉ mehˍ le, oˇ shu aꞈ ca te tcuh ve le. Hk'e k'o yawˇ hk'aˆ hk'aw chaw aꞈ ca te leh te tcuh ve naˉ, yawˇ เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve teˇ moˍ law k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ le oˇ ve, yawˇ awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve naˍ le. Yawˇ kaꞈ feu laˇ, yawˇ kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ leh oˇ hk'e k'oˆ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e mawˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ heˆ naˉ le. Hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ nyi poˬ kawehˇ kaꞈ, nyiˇ nyi poˬ kawehˇ kaꞈ le, teˇ poˬ le, teˇ poˬ a tsaꞈ g'a caˉ piˇ kaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e taˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve le. Hk'e k'o taˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e k'o, teˇ laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e taˇ ve kaꞈ awˬ meh maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e nawˬ hui taˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui nawˬ hui a maˇ g'a k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon g'a tehꞈ tehꞈ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, chaw laiˉ g'aˇ maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te leh teˇ chi mehˆ mehˆ oˇ hk'e te laˬ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a shuˍ piˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ hk'aˆ tiˉ maˇ k'ai tcuh gaˇ le, laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ oˇ hk'e te k'ai tcuh gaˇ ve pa taw le. Chi awˬ hk'e hk'a lehˬ te leuˆ tawˆ ve mehˍ le. Hk'a lehˬ te leuˆ leh le, awˬ tehˬ tehˬ k'o cawˬ maˇ law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ laˇ ve hk'aˇ suh le nyi leh luꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ piˇ a tehꞈ dawˇ leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ g'a piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve yoˬ le. Hteˇ k'oˆ k'o le, ha k'aˉ jaˇ le, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ te laˬ ve ngaˬ ma te maˇ piˇ laˇ ve le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ piˇ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o lawˬ loꞈ la ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ toˇ maˇ g'a piˇ laˇ le hk'e te kaꞈ le. Teˇ g'aˇ le le ca piˇ laˇ maˇ g'a. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ laˇ htaꞈ baˇ jehˬ hpu yuˬ a mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ laˇ ve a yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui maˇ ve hpu kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ teˇ pawˆ ve awˬ meunˍ awˬ meunˍ yehˇ, teˇ pawˆ ve awˬ meunˍ baꞈ yehˇ chehˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ law k'o awˬ hk'e teˇ meunˍ hpaˆ hk'e k'ai ve naˉ. Awˬ ngaˇ hkawꞈ chi kawꞈ gaˬ law teˇ meunˍ hpaˆ k'ai ve le. A ma te le k'o kawꞈ gaˬ g'a veuˬ ve shuˍ hpfuhˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ hiˉ k'ai ve mehˍ le. Chi hk'e ve, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi ma ma taˇ laˇ gaˬ kaꞈ taˇ tuˬ maˇ cawˬ. A ma te le k'o shu taˇ laˇ ve hpu aꞈ g'a nyi leh awˬ hk'e ngawˇ paˍ ma g'a nyi leh nawˬ haꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ laˇ ve naˉ. Maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve shuˍ to law k'o maˇ cawˬ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. A ma te le k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ha pa hpfuhˇ caˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve chi awˬ hk'e awˬ kaˉ te kawꞈ caˇ ve mehˍ le. Chaw aˉ hk'aw chehˇ ve chaw teꞈ chiˉ teˇ baꞈ maˇ g'a mehˍ le. A ma te le k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui a hk'e le nyi ma yuˬ taˇ leh awˬ hk'e te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma te le k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa taˇ le, htaiˇ hkawˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve a pa taw, chi pa taw leh ngaˬ hui Htaiˍ hkawˇ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh hk'e Laˇ huˍ awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ le chaw. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui หมู่ 10 le, ตำบลบ้านหลวง hpawˇ le aˬ miˍ suh ve ceˇ สัญญาณ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ maˇ k'awˆ laˇ k'oˆ yehˬ le. Aˬ miˍ suh ve ceˇ hk'e k'o, shawˉ awˬ k'o teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ law haꞈ yuˬ a le awˬ meh cawˬ ve chaw le. Nuˉ ben, nuˉ ben chaw yawˇ ve beu tiˉ kaˬ law laiˉ maˬ le hk'e k'o, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awˆ laˇ leh yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui mawˇ maˇ k'awꞈ piˇ sheˍ mehˍ le, a ma te leh k'o mawˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ kaꞈ maˇ g'awˆ sheˍ le, caˇ laˇ maˇ k'awꞈ hu, maˇ k'awꞈ loˍ sheˍ, maˇ k'awꞈ keu laˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi teˇ hkui caˇ laˇ maˇ cawˬ sheˍ, a ma teˇ hkui hpu taˇ leh a ciˉ k'awꞈ g'a maˇ laˇ k'o le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le, chi teˇ hk'aˇ caˇ laˇ keu la k'oˆ leh le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ yoˬ le awˬ meh ceh เบอร์โทรศัพท์ ceh bvuhꞈ keu a laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ nawˬ dawˇ nyi le, ngaˬ chi teˇ pa โทรศัพท์ hk'aˬ ma ca peuˬ naˍ maˇ shiˍ a ma te le k'o, laiˉ g'aˇ ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'oꞈ e ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve kaꞈ laiˉ chi naˍ hti naꞈ oˇ g'a te daꞈ ve hk'e kaꞈ oˇ ve chaw ngaˬ ve ส่วนตัว yehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui awˬ tehˬ tehˬ le haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ po ga laˇ g'a te laˇ chehˇ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ law k'o chi teˇ hkui hk'aoˍ a ciˉ k'oˆ la le nawˬ hui a oˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo COVID teˇ hpaˍ le. Hk'a k'oˆ piˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, awˬ hk'e le, hk'e k'o le awˬ lawˉ peu teˇ la ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve aˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ le hk'e taw maˇ cawˬ maˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ toˉ k'o laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi aˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve aˬ, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% ceˇ mehˍ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน ceˇ ใหม่ ceˇ ไฮ ลำพูน ลำปาง leh awˬ จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ a ciˉ cawˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ a naˍ COVID 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn le yawˇ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ piˇ le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ yanˇ tcuhˉ k'awꞈ cawˬ law le. Chi pa taw leh hk'e nawˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te hpaˍ teˇ hpaˍ, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le COVID 19 le. Yaꞈ nyi nyiˇ awˬ suhˉ le 2500 leh awˬ hk'e 71 g'aˇ lawˬ le. 2571 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve 14 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh htawnˍ yaˇ kaꞈ 235 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a ca k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 130000 leh awˬ hk'e 281 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'a caweh maˇ oˬ ve mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi gu na-e ve kaꞈ 23159 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 261 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e chaw suh ve hk'a peu-eˬ caˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, 9000 leh hk'e 87 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Teˇ meunˍ g'aˇ gaˬ la tuˬ yoˬ lawˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai ve caˇ laˇ kaꞈ le awˬ laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, na g'a daꞈ tuˬ loˍ jaˇ law mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na leh hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ daꞈ le. Awˬ lawn k'o, hpu shi ca haˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a naˍ kaꞈ g'a hkiˉ g'a faˍ laˇ k'o, chaw yaˇ kaꞈ le nyi ma kaꞈ suꞈ shaꞈ ve uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ dawˇ maˇ ve le. Hk'e te laˇ k'o, nyi ma maˇ sha leh tawˇ yaw shaˉ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ le, tawꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ la ve le tawˇ hkawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le, tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le yaw leh, yehˬ k'a hk'aw awˬ ceuˬ awˬ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o kanˉ maˇ cawˬ kanˉ ce k'o le dawˇ maˇ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh le na g'a daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw awˬ hk'aw lo le loˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ yaˇ, awˬ e awˬ yaˇ le awˬ hpu awˬ pi teˇ g'uiˬ kaꞈ, hk'e k'o hk'e tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh yaw cawˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ hui tawˇ hkawˇ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve chi hk'e teˇ pawˆ le le yaw baˬ k'o hk'e k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lo iˉ kaˆ yaꞈ la leh hk'e mvuhˇ haw shaˉ hpehꞈ ve le tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ chi le hk'e k'o yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o caˉ leh ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Ciˇ mehˍ yaꞈ nyi awˬ hk'e 35 g'aˇ yoˬ. Ceˇ mehˍ le tehꞈ g'a taˍ ve 35 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'o hk'e 600 ha leh teˇ g'aˇ gaˬ law le Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e 5970 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e g'a-oˬ ve Ciˇ mehˍ le Ciˇ mehˍ ve chi. Hk'e k'o awˬ hk'e 5083 g'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ leh gu chehˇ ve yoˬ Ciˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Chaw suh ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ le, aˉ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ mehˍ le. Chaw suh ve maˇ cawˬ law le, awˬ bon daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ kaꞈ le maˇ, a lo, teˇ g'aˇ kaꞈ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw suhˉ k'awꞈ suh ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˉ htaˇ ve caˇ laˇ hk'aˇ suh law k'o le 34 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Mehˍ le. Hk'e k'o caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ hehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e hk'a ceh maˇ lo mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi 53 g'aˇ cawˬ law le Ceˇ hehˇ ve. Chaw naꞈ awˬ suhˉ le. Hk'e k'o hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ law k'o hk'e 2540 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. 2540 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e gu na-e ve kaꞈ 1964 g'aˇ yoˬ. Ceˇ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 552 g'aˇ. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui 53 g'aˇ ve hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o hk'e อำเภอเมืองเชียงราย hk'aˬ nyi g'aˇ le. Ngaˇ g'aˇ le. แม่สาย hk'aˬ nyi g'aˇ le. แม่สาย awˬ 11 g'aˇ. เทิง Teˇ g'aˇ le. แม่จ๊ะ แม่จ๊ะ awˬ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law mehˍ. แม่จ๊ะ htaꞈ ma tuˬ awˬ mehˍ le. K'awꞈ tawˆ la-oˬ law le. Hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law le. Hk'e te peuˬ k'o อำเภอพาน Teˇ g'aˇ. Ceˇ hkawˇ hpawˇ 10 g'aˇ. Ceˇ hkawˇ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ law le. Ceˇ hkawˇ kaꞈ maˇ peuˬ aˉ leh le พญาเมงราย hpawˇ teˇ g'aˇ. Peuˬ taˉ leh le แม่ฟ้าหลวง hpawˇ, แม่ฟ้าหลวง kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. Chi kaꞈ le 53 g'aˇ le yaꞈ nyi laˬ taˍ ve a naˍ pehˉ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Oˇ ve awˬ kaꞈ nu k'awꞈ la leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve 16 g'aˇ yoˬ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le yaꞈ nyi kaꞈ chaw suh ve toˉ k'o maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˉ ve caˇ laˇ hk'a suhˍ le 24 g'aˇ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui shaˍ ca hkaˉ bon nawˬ hpeꞈ hk'aw Messenger hk'aw lo yaꞈ nyi le laiˉ g'aˇ feu laˬ ve le. Laiˉ g'aˇ feu laˬ ve le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi nyi a haˍ le nawˬ hpeꞈ Messenger hk'aw lo yaꞈ nyi sheˍ le. Oˇ Laˇ huˍ yaˇ mawˇ g'a oˬ k'oˆ leh le hk'awꞈ feu laˇ taˍ ve le. Oˇ ve yawˇ teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ maˇ heˆ ve chaw. G'aw lawˉ chi hpeꞈ hk'aw lawˉ nyi leh a teˇ hkui ngaˬ ve aꞈ k'awꞈ loꞈ e leh nawˬ ve aꞈ k'awꞈ loꞈ e leh k'oˆ maˍ piˇ a k'oˆ yehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hui โทรศัพท์ teˇ te loꞈ la gaˇ law k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Chi le ตำบลแม่ปูคา ceˇ mehˍ le สันกำแพง hpawˇ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Le chi kaꞈ le hk'e te leh kaꞈ, ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ kaꞈ teˇ law k'awꞈ g'a kaˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ ve le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kaꞈ le hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw le awˬ pa awˬ e maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh le, yaˇ hpu lawˬ ve ceˇ, vaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ k'oˆ leh le awˬ chiˇ le, hk'e te leh piˇ maˇ g'a leh yaˇ chi kaꞈ beuꞈ leh le, yehˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ law ceˇ k'oˆ ma, yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ e ve naˉ le, yehˬ hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu aˉ law ceˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, hpu shi ca haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, na g'a lawꞈ lawꞈ le na g'a daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh le yaw daꞈ k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo law mehˍ le. หมู่ 12 ceˇ mehˍ le, ตำบลปางหินฝน le, อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ law mehˍ le. Le, yehˬ aˬ miˍ tuˉ keu-a ve ceˇ mehˍ le, awˬ pa e a beuꞈ leh le, awˬ pa e maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ceˇ baˬ ve ceˇ le yehˬ hk'aw le. Hk'e te leh yaˇ chaw awˬ pa e geh awˬ hpu lawˬ ve ceˇ k'oˆ ma vaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ k'oˆ leh, cawˇ ve ngaˬ ve paˇ awˬ tcuhˉ taˇ te loꞈ la laˇ le, cawˇ ve awˬ hk'e htaiˍ htawˇ suhˍ te chehˇ leh, chi teˇ g'aˇ shuˍ leh naˍ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ ca hkaˉ bon ve โทรศัพท์ ngaˬ ve beuꞈ taˇ te laˇ mehˍ le, te laˬ gaˇ law k'o 091 le, 091, 069 le, 9998 le, chi ve te laˬ le. 091 069 9998 chi awˬ hk'aw lo te loꞈ la mehˍ le. Toꞈ nyaˆ k'awˇ teˇ le. Toꞈ nyaˆ hkawꞈ k'awˇ, k'awˇ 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 hiˉ le, chi ve htaꞈ te laˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ ca hkaˉ bon maˇ gaˬ mehˍ chi ve hk'aw, Messenger loꞈ yaˇ gaˬ laˇ. Maˇ gaˬ. Gaˬ la laˇ. Chaw teˇ hk'aˇ loꞈ hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ ve paˇ awˬ a tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le hk'e k'o le. Awˬ viˉ awˬ nyi mehˆ kaꞈ nawˬ ve hk'aw loꞈ e nyi saˍ laꞈ ca hkaˉ bon nawˬ ve Facebook loꞈ e a ve chi. Ngaˬ dawˇ k'o chi ma ma maˇ k'oˆ k'ai piˇ haˉ. โทรศัพท์ te gaˇ k'o chi teˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ k'ai te ca g'awˆ peuˬ. Hkawꞈ chi g'a leh le. Hk'e k'o g'a ve teˇ hpaˍ k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, nawˬ hui g'a awˬ k'o. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ law k'o, nawˬ hui leh awˬ hk'e awˬ bon hkawˇ tawˇ yaw piˇ gaˇ law k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 091 069 le, 9998 le. Chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ heˆ leh hk'e tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve le. A piˇ ma kaꞈ tawˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, yawˇ naꞈ oˉ shaˍ piˇ gaˇ tiˉ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o maˇ k'awꞈ moˍ chi hk'e htaˇ gaˬ k'o le. K'oˆ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ caˉ leh teꞈ ceˇ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon ga laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. รักใครไม่เป็นนอกจากใจเธอ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh g'a oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh le bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ lawˬ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le. ห้วยมะเฟือง chaw kaꞈ le na chehˇ ve ceˇ le. Hk'e hk'e le maiˍ hpawˇ kaꞈ g'a oˬ ceˇ le, awˬ ha kaꞈ htawnˍ feu laˇ mawˬ le. แม่อำไพ le เปโตร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Le, hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 33, 39, 40 ga ve chi lehˬ le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti nyiˇ leuˉ jaˇ ve 29 จังหวัด awˬ hk'aw lo teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ ve mehˍ le, teˇ จังหวัด le le piˇ ve maˇ heˆ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, chi teˇ hkui hpaw a ve mehˍ le. โทรศัพท์ te gaˇ k'o haˉ te loꞈ la loˬ le, chi teˇ hkui Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ aw le, hpaw leh haꞈ yuˬ a ve le. Saˍ laꞈ ca hkaˉ bon ve beuꞈ taˇ te mehˍ, 089 taˇ te laˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ le, yoˬ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ chehˇ a ve le hkawꞈ nyi le. Yaꞈ nyi chehˇ a ve le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, a shaꞈ caˉ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve naˉ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo le, mawˇ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, bon uiˍ hkawˇ hpu taˇ laˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ te loꞈ la leh le yaw piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. แม่อำพร เจริญสุข k'oˆ leh le ได้แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ceˇ le. G'a oˬ ceˇ mehˍ le อำพร เจริญสุข le. Yaw liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le g'a oˬ ceˇ le. Yawˇ g'a a k'oˆ na, maˇ heˆ, yawˇ chaw paˇ ve chaw aˉ mawˬ ve a. Ceˇ, chaw kaꞈ bvuhꞈ ve ได้รับแล้วนะคะ ceˇ แม่อำพร le. G'a oˬ ceˇ le, yawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, YouTube hpawˇ ve chaw kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ g'a chehˇ law le. G'a law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ha lehˬ ve yoˬ le, g'a ve teˇ g'aˇ le le. K'o YouTube hpawˇ kaꞈ nyi chehˇ leh, Facebook hpawˇ kaꞈ nyi chehˇ ve heˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ loꞈ la ve. YouTube hpawˇ daꞈ yeˬ laˇ caꞈ shehˍ yawˇ naˍ baꞈ teˇ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le, yawˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ loꞈ la ve ceˇ. Diˬ boˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hto a nyi mehˍ laˇ, teˇ pawˆ teˇ hto maˇ teˆ law k'o le, te loꞈ laˇ mawˬ teˇ hk'e loꞈ laˇ k'o k'awꞈ tawˆ e ve k'oˆ ma. Laiˉ g'aˇ te loꞈ la mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'e tawˆ aˉ k'o k'awꞈ suh oˇ hk'e k'ai mawˬ k'oˆ ma. YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e maˇ ve teˇ haˉ le le nyi chehˇ ve chaw teˇ moˍ law le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Diˬ voˇ, diˬ voˇ, diˬ voˇ teˇ g'uiˬ te leh กิตติทัศน์ na lawˇ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ le. บ้านมือถือ le. ได้รับของแล้ว ขอบคุณค่ะอาจารย์ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Taˍ chi liˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˆ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ sheh teˇ hkui sha g'uˇ gaˬ yoˬ teˇ htaˇ, Ngaˬ nawˉ poˍ teˇ hk'e ca meuˇ, ngaˬ maˇ g'a teˇ hk'e g'a g'awˬ leh teˇ hk'e cheꞈ laˇ leh shuˆ tawˆ e laˇ ve. ได้รับกล่องปันสุขแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ce le ha lehˬ ve yoˬ le, ha lehˬ ve yoˬ. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ le, hk'e k'o hk'e suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ meuˇ gawˬ e kaꞈ ngaˬ maˇ, ngaˬ lonˉ teˇ hk'e yawˇ leh cheꞈ tawˆ e laˇ ve le. G'a oˬ ceˇ mehˍ le, g'a paˍ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ k'o, suhˉ pawˍ k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ mehˍ le. Nawˬ hui leh awˬ meh cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le. พรเจริญสุข k'oˆ leh g'a oˬ k'oˆ chehˇ law le, awˬ bon jaˇ ceˇ mehˍ le. G'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ le. Maˇ mawˬ daꞈ, maˇ mawˬ daꞈ, hk'aˬ hk'e maˇ mawˬ daꞈ leh naˍ le. มาแล้วครับ ceˇ มาแล้วครับ มาแล้วค่ะ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ naˍ uˉ te daꞈ ve mehˍ le, naˍ uˉ te daꞈ ve. Kaꞈ tuˉ te feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e สบาย สบาย mehˍ le, a ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ yanˇ a ciˉ g'a leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ naˍ uˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te maˍ laˇ ve le. Hk'e shawˉ naꞈ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui k'awˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ law k'o bon lawˬ ve cawˬ le, bon lawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ gaˇ ve le, สละมารัตนา le จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, avocado พันแฮก hehˉ le, awˬ suhˍ ehˉ cheˇ cheˇ ve พันแฮก hehˉ le, mehˬ jaˇ law le, a sheh teˇ suhˍ lehˬ a nyi oˬ le mehˬ oˬ law le. Feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, yaꞈ nyi gaˬ la oˬ mehˍ le nawˬ, avocado suhˍ ehˉ feu laˇ ve le. จังหวัดตาก awˬ ve awˬ viˉ ma สละมารัตนา le, รัตนา meh ve le. Teˇ htiˇ nyiˇ htiˇ feu laˬ mawˬ ve laˇ nawˬ. Oˇ ve ngaˬ k'oˆ piˇ oˬ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. ได้รับแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ce le. Chi teˇ hkui nawˬ hui โทรศัพท์ te leh awˬ hk'e naˍ uˉ te daꞈ gaˇ law k'o awˬ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ tuˉ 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 te laˇ k'o laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te piˇ a mehˍ laˇ. Ngaˬ ve chi hk'a dehꞈ maˇ tiꞈ ve law k'oˆ ma le, shu kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'o yawˇ k'o lawˬ a ve maˇ g'a ceˇ le, a mvuhˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpu teˇ diˬ ehˉ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ le. Chi teˇ pawˆ hk'e ca k'awꞈ vuiˬ tuˬ hpu k'awꞈ law chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˍ piˇ taw piˇ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui taˇ ve teˇ caˉ k'o yuˬ leh ngaˬ nyi awˬ hk'e cuˬ ehˉ te leh awˬ hk'e oˇ tcuhˉ pui piˇ ve le chaw loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ jehˬ le. Iˉ kaˆ shiˉ kaˆ meuꞈ lu teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ g'a taw piˇ ve naˉ. Haꞈ k'aˉ k'oˆ leh le, haꞈ k'aˉ leh awˬ maˇ ga piˇ k'o le, nawˬ haꞈ k'aˉ ve chaw le yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve hpehꞈ haꞈ chehˇ ve chaw le maˇ tu la gaˬ ve naˉ le. Nawˬ haꞈ k'aˉ k'oˆ k'oˆ leh maˇ ga piˇ k'o le, haꞈ k'aˉ k'oˆ leh ga piˇ law k'o le yawˇ kaꞈ tu la gaˬ ve le. OK le, teˇ g'aˇ te laˬ law le. Hello, hello, heˇ, haˉ, oˬ, ha lehˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ le naˍ awˬ viˉ ma nawˬ. Mehˬ hkaˇ nawˬ le awˬ g'a oˬ le. Oˬ, ha lehˬ ve yoˬ le. Oˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ oˇ g'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ a ciˉ yaw hk'awꞈ piˇ a le. Chaw ngaˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ le, Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve leh le. G'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Oˇ ve htaˇ liˇ awˬ moˍ liꞈ g'aˇ g'a hiˇ sheˍ laˇ, liꞈ hpu cawˇ yaꞈ. Hiˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e online hiˇ ve k'o, online, online hiˇ ve ceˇ le. Ngaˬ yaˇ paˍ maˇ kaꞈ chaw kaꞈ nawˇ nawˬ hui geh awˬ hiˇ a ve yaꞈ cawˇ. Htaˇ liˇ liꞈ hpu hiˇ yaꞈ hiˇ a ve yawˇ k'awꞈ la ve la kaꞈ, teˇ tcuh awˇ nyi kaꞈ tu ca ve aˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh. OK, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le, teˇ g'aˇ k'awꞈ yaw nyi piˇ le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Teˇ g'aˇ haˉ k'awꞈ te loꞈ la loˬ le, a sheh teˇ g'aˇ te loꞈ la leh le, saˍ eˉ maˇ vaˇ ve le. K'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve le, ngaˬ mawˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te piˇ a mehˍ laˇ, teˇ hk'e teˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ te aˉ law le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te piˇ a mehˍ le. Saˍ eˉ maˇ vaˇ teˇ te la ceˇ tuˉ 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 le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Cawˬ heꞈ le naˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ lawˬ k'o le, message k'awꞈ feu laˇ k'oˆ ma. Yawˇ ve maˇ te leh yawˇ ve hk'oˆ baꞈ kaꞈ teuˇ maˇ g'a leh niꞈ maˇ g'a k'oˆ te ve, hk'awꞈ a leh pu laˇ ve hk'e te leh ngaˬ Ok le, teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ piˇ a haꞈ. Hk'aˬ hk'e le naˍ? Kaˇ-o le naˍ? Hello, a kaˇ le naˍ? Ngeuˇ mehˉ, ngaˬ naˍ hkaˇ bon ngeuˇ mehˉ. Nawˬ a gaˬ jawˇ le. Oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ oˇ mehˆ sho chehˇ ve maˬ. Awˬ, mehˆ sho chehˇ ve laˇ e. Aˬ hkaˍ yaˇ ve ngaˬ. Awˬ, aˬ hkaˍ yaˇ le. Oˬ, yawˇ g'a-oˬ, yawˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ hkaˍ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ yaw puiˉ, aˬ hkaˍ yaˇ Laˇ huˍ hkawˇ yaw puiˉ ve maˇ jaˇ law. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Laˇ huˍ yaˇ lo awˬ g'aˇ piˇ, oˇ aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'a hpu nyi nyi leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le, aˬ hkaˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Te loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Ok le. Maˇ cawˬ k'o, chi hk'e ma teˇ yuˬ laˇ shaˍ ca hkaˇ bon hk'e le naˍ. Te laˬ k'o, hk'e te teˇ yuˬ le. Te laˬ paˍ g'aˇ cawˬ leh naˍ. K'awꞈ g'a te laˇ-oˬ shaˍ, hk'a dehꞈ maˇ vaˇ puiˉ k'o ngaˬ mawˇ chi a ma te naˍ maˇ suhˍ. Nawˬ ve chaw maˇ daꞈ daꞈ k'o shu aꞈ taˇ te laˬ ceh nyi hk'e k'o, teˇ maˬ k'awꞈ ca cawˇ ve chaw hk'aw te keu cawˇ ve, shu si duˇ yuˬ tawˆ leh. Chaw maˇ keu g'a. โทรศัพท์ te maˇ g'a. Shu htaˇ te g'a ve k'oˆ ve, hk'e te naˍ maˇ suhˍ. Chi ca k'awꞈ chiˆ nyi cawˇ ve oˬ. Ok le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma e ceh tiˉ yuˬ haiˉ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, te loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le, shawˉ pawˍ law k'o suhˉ nyi gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha. Awˬ maˇ cawˬ heˍ le naˍ nawˬ, maˇ peuˬ heˍ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le, hk'e yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ oˇ chi teˇ g'aˇ te laˬ mawˬ dawˇ leh, awˬ bon uiˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi hkawꞈ g'aˇ te loꞈ laˇ, maˇ te naˍ maˇ suhˍ k'o, haꞈ maˇ g'a k'o.